tak jadi menteri kau orang Melayu? Kemana? Sebab Melayu penipu. Paham tak? Wow, apa tanggapan Anda apabila Anda mendengar ada seorang warga negara Indonesia? Bukan hanya seorang ya. Di dalam room ini semua mayoritas orang-orang Indonesia. Kreatif orang Melayu malas ni memang dicipta oleh British. Anak Melayu kita kerja sebagai pekerja pembersihan bang. Betul. Rajin abang, tak memilih kerja betul tak? Tak. Ubah tu. Bukan warga asing ke Malaysia ni, yang pertamanya paling ramai ialah warga Indonesia. Mesti nak tahu kan IQ 78 tu apa. Okeylah kalau korang nak tahu. Makanya geng, sebelum mengatai negara orang, kita harus bercermin dulu seperti apa orang-orang negara kita dan seperti apa negara kita geng, biar tidak malu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya robbal alamin. Oke geng, seperti biasanya di video kali ini Kinya akan ngereaction beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Kinya akan ngereaction sebuah video geng-geng ini geng, saat live di TikTok geng, malah menghina bangsa Melayu di Malaysia geng. Padahal geng-geng ini geng berada di negara Malaysia geng. Orang Indonesia yang berada di Malaysia sangat miris sekali, sangat tidak memiliki adab, sangat tidak memiliki pikiran dan perasaan geng. Dia tidak tahu diri geng. Menurut Ikinya gitu. Kenapa? Ya, mereka ke Malaysia ngapain? Mereka ke Malaysia bukan liburan. Mereka ke Malaysia bukan membantu ekonomi Malaysia ataupun memajukan negara Malaysia. Bukan, geng. Namun mereka mengais rezeki di negara Malaysia. Namun kenapa mereka, geng-geng ini malah menghina orang-orang Melayu yang berada di Malaysia, geng? Itu yang Ikinya pelik. Ya, Ikinya sadar mungkin mereka IQ di bawah rata-rata dan terhasut oleh omongan-omongan geng daripada si Apek tua bangka, geng. Kayak gitu, geng. Namun seharusnya mereka sadar diri, mereka di Malaysia ini ngapain? Kayak gitu loh. Mereka di Malaysia ngapain? Mereka mengais, bekerja di Malaysia, mencari nafkah untuk keluarga mereka yang di kampung halaman. Kayak gitu, geng ya. Nah, dari situlah, geng, mari kita kasih paham yang apa yang dia ucapkan di waktu live-nya dengan para geng-geng mereka, geng. Jom kita simak bersama-sama, geng. Namun, sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda, silahkan komen di bawah. Janji, jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Yang kedua itulah dinaikkan dia orang CJP karena Indonesia dengan Indonesia, rasa dia orang betul statement CJP tu. Itu yang koyak Aiwan tu naik lagi si Buntal. Tak apalah. Nak dengar ke aku nak balas dengan dia orang punya statement tadi malam? Nak dengar ke? Lanjut. Nak dengar ke aku balas statement dia orang? Sebelumnya aku minta maaf lah untuk orang Malaysia yang tidak berpihak kepada dia orang. Saya minta maaf sebelumnya. Ni saya nak balas dia orang punya statement tadi malam. Engkau orang room sebelah, otak kau orang pakai. Kenapa tak jadi perdana, tak jadi menteri kau orang Melayu? Kemana? Sebab Melayu penipu. Faham tak? Tak ada yang boleh jadi menteri. Siapa yang jadi menteri? Keturunan Indonesia kan? Kenapa kalian kata Melayu jati? Kata Melayu indahnya bumi putra. Kenapa tak boleh jadi menteri? Sebab penipu, faham tak? Sebab itu yang diangkat jadi menteri semua keturunan daripada Indonesia. Sadar diri je lah, otak dipakai. Jangan kalau mama lagi ngongkek pergi ngeliat, jadi kurang ajar. Sebab itu jadi Melayu yang betul. Jaga akhlak, jaga adab, jangan penipu. Semua pendatang asing yang bekerja dekat Malaysia, semua kau orang pergi tipu. Apa kau orang punya kerja ni? Binatang. Haram jadah kau orang semua. Inilah Melayu-Melayu pukimah haram jadah yang ada otak. Lepas tu salahkan pendatang asing. Dah hebat sangat kau Malaysia ni berjaya dengan kau orang. Apa yang kau orang buat dekat Malaysia? Keturunan Indonesia semua yang buat Malaysia jadi maju. Otak pakai tanya mama bapa kau orang tanya. Siapa yang boleh buat rumah-rumah besar, rumah cantik tu?
otak dipakai lah. Jangan jadi binatang, jangan jadi baruah dalam negara. Kan? Nih Sulaiman aku, dengar baik-baik. Jadi otak tu dipakai. Kalau tak ada warga negara Indonesia jadi apa? Jadi anjing semua, pekimak, Melayu penipu. Kau tahu tak? Wah, macam apa ini, geng? Jadah yang otak. Kalau tak ada Indonesia, kau orang boleh duduk kat rumah cantik. Kalau tak ada Batak, tak ada Jawa, tak ada Madura, boleh duduk kat rumah cantik-cantik lawa-lawa tu. Kau orang nak buat kerja ke? Alah, saru buat kerja sikit je kena hujan dah. Cuti seminggu. Bapak kau orang bodoh semua. Otak tak ada. Wah. Tak jadi menteri kau orang Melayu. Kemana? Sebab Melayu penipu. Faham tak? Wow, apa tanggapan Anda apabila Anda mendengar ada seorang warga negara Indonesia? Bukan hanya seorang ya. Di dalam room ini semua mayoritas orang-orang Indonesia. Bahkan di dalam room ini ada yang menikah dengan orang Malaysia, ada yang bekerja juga di dalam negara Malaysia. Tapi coba lihat, coba dengar apa yang mereka bicarakan. Mereka secara belak-belakan, terang-terangan menghina bangsa Melayu ya. Apakah ini yang harus kita sokong, harus kita beri dukungan? Apakah orang-orang seperti ini, seperti yang ada di dalam room ini, Mak Ngah Garang ya, Sila Norsyah, si Brapo ya. Apakah orang-orang seperti ini yang harus kita beri sokongan, dukungan? Oke, geng, Ikinya akan membagi pendapat, tidak membela yang ini ataupun tidak membela yang itu, kayak itu. Ini pendapat daripada Ikinya, kayak gitu ya. Wah, abang ini seorang warga Indonesia yang duduk di Malaysia. Omongannya terlalu kasar, bang. Anda sudah terlalu tinggi, melampau, bang. Menurut Ikinya, kayak gitu ya, geng ya. Anda sampai kayak gitunya, wah, astagfirullahaladzim. Punya iman nggak? Nggak punya orang kayak gini, geng. Dia cuma tidak bisa mengontrol emosinya, mengomong seenak jidatnya aja, kayak gitu ya, bang ya. Oke, bang. Pertamanya tentang menteri, katanya keturunan Indonesia. Ya, kalau betul oke lah, gak apa-apa. Namun pertanyaan saya, bang, satu cuma. Mereka, orang-orang yang mereka abang sebut itu, apakah Indonesia udah wujud ataukah Malaysia udah wujud yang disebut abangnya ini? Karena setahu Ikinya dulu, bang ya, ada sebuah kerajaan ataupun yang kerajaan ataupun sebuah, bukan negara lah, ataupun yang kita sebut adalah Nusantara, bang. Kayak gitu, bang. Jadinya pertanyaan saya Ikinya, apakah Malaysia sudah wujud ataukah Indonesia sudah wujud? Kayak gitu, bang. Pertanyaan Ikinya cuma satu, kayak gitu, bang ya, yang jadi menteri di Malaysia ini. Dan menurut abang, orang Malaysia ini penipu, pemalas. Wah, orang-orang kita juga banyak yang lebih malas, bang. Banyak yang mencuri barang-barang, yang mencuri, yang merompak, dan lain sebagainya. Banyak di negara kita, bang. Pikir dulu. Dan orang-orang Malaysia yang pemalas, di semua negara pemalas, dan menurut abang orang Malaysia itu penipu dan lain sebagainya. Orang-orang kita sendiri juga banyak penipu di Malaysia, bang. Perlu abang ketahui juga, kayak gitu. Sesama orang Indonesianya menipu, bang. Kayak gitu, bang. Banyak, bukan cuma di negara Indonesia saja, di Kamboja, di Vietnam, ataupun di mana-mana itu banyak, bang. Sesama Indonesianya, sesama warga Indonesianya, bang. Satu. Dan mari kita simak, geng. Apa namanya, yang ya Ikinya kasih paham dulu abangnya ini. Katanya yang dia kata Melayu pemalas, Melayu penipu, Melayu pembohong dan lain sebagainya. Jom kita kasih simak dulu seperti apa geng videonya. You all pemalas, sebab tu British bawa kami. Lol. Naratif orang Melayu malas ni memang dicipta oleh British. Sebab apa? Sebab betul lah, orang Melayu memang malas, tapi malas bekerja dengan British. Mana taknya, yang pertama British tu siapa? Penjajah. Yang kedua, British dia bagi upah murah nak mati. Lepas tu bila orang Melayu tak nak kerja dengan British, dikatanya kita ni malas. Tak comel kita. Contohnya, saya tak nak kerja geologi. Malas. Tapi saya kerja sebagai seorang cikgu. Tak bermaksud saya ni seorang yang pemalas. Dah kalau betul orang Melayu memang pemalas kan, mana nak dapatnya sumber-sumber makanan zaman dulu? Sebab orang Melayu ni pertanian. Tapi baguslah akak percaya dengan kata-kata British.
So bila akak boleh ambil kata-kata yang ni, maksudnya akak pun kena percaya jugalah yang British ada mengatakan orang Melayu ni pun penduduk asal di tanah Melayu. Kena terima lah. Kemah boh. Anak Melayu kita kerja sebagai pekerja pembersihan bang. Betul. Rajin abang, tak memilih kerja betul tak? Tak. Apa tu? Ada ke Rezeki. ada ke patut orang kata Melayu memilih kerja, Melayu malas. Tengok abang kita ni orang Penang Ya betul. Tengok. Dah berapa tahun dah jadi kerja ni? 7 orang. 7 tahun jadi pekerja pembersihan. Ya betul. Tu dia. Ni duk pokok apa ni? Ni pokok ganti patah. Dahsyat anak Melayu kita Tahniah buat kerja yang elok. Okey bang. Hidup Bangladesh. Banyak saya terima komen hidup Bangladesh. Bangladesh ni maksudnya gabungan antara Malaysia dan juga Bangladesh. Untuk makluman kepada saudara Abe ni, kemasukan warga asing ke Malaysia ni yang pertamanya paling ramai ialah warga Indonesia. Yang kedua warga Nepal dan yang ketiga warga Bangladesh. Dan yang terakhir sekali di bawah ini adalah warga Jepun. Jadi kehadiran mereka ini di Malaysia ni datang bekerja. Ada yang datang dengan sah, ada yang datang secara haram. Okey, saya nak kupas tentang kehadiran warga Indonesia ke Malaysia. Ada lelaki dan perempuan. Yang lelaki biasanya datang ke sini menjadi tenaga buruh. Perempuan datang ke sini ada ramai menjadi pembantu rumah. Dan ada sebahagiannya bertugas di pusat urut sebagai terapis. Jadi ramai terapis ini menerima pelanggan dari Bangladesh. Saya bukan nak menghina, tapi biar kamu sedar diri kamu itu datang ke Malaysia. Tujuannya apa kamu datang ke Malaysia? Ramai perempuan-perempuan, mbak dari negara kamu bercucuk tanam dengan abang-abang bye-bye dari Bangladesh. Sedar diri. Jangan makan hati yang patahkan tumbuh, yang hilangkan berganti. Waduh, gawat. Kenapa harus ke Malaysia? Aku selalu dapat soalan ini dekat DM aku. Jadi aku memilih Malaysia disebabkan aku tak tahu aku kena merantau dekat mana negara. Dan kebetulan pada masa itu ada pembukaan kilang dekat Penang, Malaysia sebagai tukang jahit. Dan kebetulan aku ialah tukang jahit dekat kampungku. Lagi yang paling penting adalah kerja dekat Malaysia ni tak memerlukan dan tidak mementingkan tamatan. Betul. Disebabkan aku adalah orang yang tidak tamat sekolah. Aku bukan ada kelulusan sekolah yang tinggi dan korang tahu sendirilah dekat kampung aku itu sekolah yang sarjana aja pun tak kerja. Masih menganggur juga. Apalagi cuma aku yang kalau dekat sini tu tamatan SPM lah. Jadi aku rasa ini adalah peluang aku untuk mengubah nasib aku dan takdir. Satu, korang kena fikir, kalau korang sekarang tengah susah, jangan fikir itu ialah takdir dari Tuhan dan korang kena terima. No. Takdir boleh diubah dengan cara minat dan niat. Korang kena fikir, korang nak ke mana. Korang kena ubah takdir kau nak jadi apa. Memang Tuhan ciptakan takdir kita macam tu, tapi kita boleh mengubahnya atas seizin Tuhan juga dan niat kita dong. Janganlah korang menerima dengan takdir korang yang tengah susah. Boleh kok diubah. Janji korang berfikir secara positif dan berubahlah menjadi yang lebih baik. Dan itulah pengalaman aku kenapa aku memilih Malaysia. Ada lagi ke siapa yang nak bertanya? Mesti nak tahu kan IQ 78 tu apa. Okey lah, kalau korang nak tahu, manusia ni IQ dia yang normal 90 hingga ke 109. Itu yang paling normal lah, yang boleh berfikir dengan rasional, tak bodoh macam tu. Kalau IQ 78 ni bro, teruk sangat. Dia dah sama level dengan chimpanzee, dengan monyet. Ya, pasal itulah nak kenal orang IQ 78 ni sangat-sangat mudah, sangat-sangat senang. Dia selalu berak dekat tepi sungai. Itulah IQ 78. Makanya geng, sebelum mengatai negara orang, kita harus bercermin dulu seperti apa orang-orang negara kita dan seperti apa negara kita, geng. Biar tidak malu sendiri. Ya,
pantas diucapkan, geng. Seperti Malaysia dan lain sebagainya. Ternyata warga kita lebih banyak kayak gitu, geng. Dibilang Melayu pemalas dan lain sebagainya. Ya, di setiap negara ataupun di seluruh dunia mungkin ada, mungkin semua orang di dunia ini ada juga yang pemalas dan ada juga yang rajin kayak gitu, geng ya. Kalau orang Malaysia rajin, kalau orang Malaysia sampai rajin, rajin bener kayak gitu ya, geng ya. Habis kalian, geng. Akan mendapat peluang bekerja di negara Malaysia. Karena di Malaysia ini adalah bertumpuhnya banyaknya peluang pekerjaan di negara Malaysia. Makanya nggak usah menghina negara Malaysia ini pemalas dan sebagainya. Karena lebih banyakan peluang pekerjaan daripada daripada orangnya. Makanya negara Malaysia membutuhkan warga asing untuk bekerja di sektor-sektor tertentu. Kalian pikir dulu sebelum menghina kayak gitu, geng. Sepatutnya bersyukur sih menurut ikinya. Ini orang-orang seperti ini tidak tahu bersyukur, tidak tahu berterima kasih, dan tidak tahu respect. Ya, menurut ikinya seperti itu sih, geng. Kayak gitu, geng. Ya, patut kita tegur dan patut kita bukan salahkan sih, patut kita juga geng ya. Patut juga kita komentari dan saling menasihati biar tidak berlanjutan. Nanti kalau sudah betul-betul warga Malaysia marah, ngamuk, habislah orang-orang Indonesia nak jadi kerja kemana? Nak ke Kamboja atau kemana nih? Nah, jangan sampai ke situ ya, geng. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka dengan video ini. Terima kasih banyak buat kalian yang like, comment, and share-nya. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye-bye.